Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada sesi pertama ini, kita akan mempelajari tentang pengantar pendidikan kewarganegaraan yang terdapat dalam modul 1 BMP MKDU 4111 Pendidikan Kewarganegaraan. Materi yang akan dipelajari adalah latar belakang, hakikat, kompetensi pendidikan kewarganegaraan, serta landasan, ruang lingkup, dan objek pendidikan kewarganegaraan. Setelah teman-teman mahasiswa mengikuti aktivitas tutor minggu pertama ini, teman-teman mahasiswa diharapkan mampu menjelaskan dan menganalisis landasan dan ruang lingkup pendidikan kewarganegaraan. Secara khusus, teman-teman mahasiswa diharapkan mampu menjelaskan latar belakang, hakikat, dan kompetensi pendidikan kewarganegaraan dan menjelaskan landasan dan ruang lingkup serta objek pendidikan kewarganegaraan. Sebagai tutor, tidak lupa saya mengingatkan teman-teman mahasiswa untuk terlibat aktif dalam kegiatan diskusi agar pemahaman teman-teman mahasiswa semua tentang materi menjadi lebih baik lagi. Selamat belajar dan salam sukses.